Po dopo o viodei tal cîl un altri segnâl, tant grant di restâ. Siet agnui cun siet flagei, i ultims, parcè che al è midiant di lôr che al à di rivâ al colm le vendete di Diu. O viodei ancje come un mâr di cristal miscliçât cul fûc e cun chei che vevin vinçude le besteate e la sô imagjine e il numar dal so non e jerin in pîts sul mâr di cristal, compagnant il cjant cu lis arpis di Diu, e cjantavin la cjante di Mosè, servidôr di Diu, e la cjante dal Agnel. Grandis e spetacolârs a son lis tôs voris, Signôr Diu paron di dut. Justis e veris lis tôs stradis, Re dal popul. Po cui no varaial teme, Signôr, de no laudaraial il to non? Parcè che dome tu, tu sês sant. Ducj i paians a vignaran dongje e si butaran in zenoglon denant di te, parcè che le tô justizie sentence si è palesade. Po dopo o viodei a spalancâsi tal cîl il templi che al à la tende di testimoniance. Dal templi jesserin siet agnui, cun siet flagei, vistûts di fîl mont, lusint e cuntune fasse d'aur ator de vite. Un tal cuantri nemâl ur consegnarà ai siet agnui siet copis incolmis di vendete di Diu, che al vîf tal secul dai secui. Il templi si riemplerà cul fum che al saltave fûr de glorie di Diu e de sô potence. Nissun nol podeve mieti pît tal templi fintremai che no jerin finîts i siet flagei dai siet agnui. Po dopo o sintii tal templi une vôs fuarte che us diseve ai siet agnui: Lait e strusciait su le tiere lis siet copis de vendete di Diu. Al partì il prin e al struscià le sô cope su la tiere. Si invià une plae dolorose e maligne su ducj i oms che vevin il sigjil de besteate e che si butavin in zenoglon denant de sô statue. Il secont si struscià la sô cope sul mâr, che al diventà sanc, come chel di un muart, e al murì dut ce che al vîf al jere tal mâr. Il tierç al struscià le sô cope sui flums e tes resultivis des aghis, che diventarin sanc. In chel o sintii l'agnul des aghis che al diseve: Tu sês just, tu, tu sês e tu jeris, tu il sant, parcè che cussì tu âs fate sentence. Lôr a àn spandût il sanc dai sants e dai profetis, e tu, tu âs dât di bevi sanc, propit come che meritavin. O sintii une vôs dal altâr che al diseve: Propit, Signôr, Diu, paron di dut. Lis sôs sentencis a son veris e justis. Il cuart agnul al struscià le sô cope sul soreli, e i fo permetût di brusâ i oms cul fûc. E i oms a jerin in cinise, pal masse calôr, e a bestemiavin il non di Diu, che al à tes lôr mans flagei di chê fate, in pegn di ricrodisi e di dâi glorie. Il cuint al struscià le sô cope su le sente de besteate, e il so ream al plombà te scuritât. I oms si muardevin le lenghe pal grant dolôr e a blestemavin il Diu dal cîl par vie de grant dolôrs e de plais, in pegn di pentîsi di ce che vevin cumbinât. Il sest al struscià la sô cope sul grant flum, l'Eufrat, e lis sôs aghis si suiarin, par prontâur il passaç ai rês di jevade. In chei o viodei a saltâ fûr de bocje dal dragon e de bocje de besteate e de bocje de profete bausâr trê spirits malmonts che semeavin crots. Di fat, a son spirits di demonis, che fasin spiei e a van a regonâ i rês de tiere par vuere de grande zornade di Diu, il gran paron. Ve, jo o ven tant che un lari, fortunât chel che al sta in vuaite e al ten cont dai siei vistîts, par no scugnî lâ crot e mostrâ lis sôs vergognis. A jerin dongje i rês dal lûc che par ebraic i disin Armaghedon. Il setim al struscià le cope tal aiar e tal templi de bande de sente, e al saltà fûr une vôs tremende che al diseve: Al è fat dut. E capitarin folcs, berlins e tons, compagnâts di un tramont tant grant che no 'nd jere stât un compagn di cuant che i oms a vivin su la tiere. Le grande citât si slambrà inte tocs e si sdrumarin lis citâts dai paians. Diu si visà di Babilonie, la grandone, par dâi di clucâ le cope dal vin de sô vendete e che a incenerìs. E sparì ogni isule e i mârs le trovarin. E tal cîl e plombà jù parsore dai oms tempieste di sgrisulâsi, cui asins di bot di mieç cuintâl. E i oms e blestemavin Diu par vie dal flagel de tempieste, parcè che al jere propit un flagel di voltâsi il sanc.